Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Hás gorí Aikkaf cóor hoóde yían de asé aijjó militari hókumotor kobzar maze. Moge Arkanor maze 17 wán cóorottú 14 wán kobza goijjé de, aró tinnán asé de ér bútottu Aikkaf ekkán. Aikkafor maze aijjó militari ókkolor kobza. Te DMG midiyattú lekédde, Aikkafor maze asé de musolman ókkolottu militari hókumote zimmadar ókkole thiañ tuler. Saiya. Thiañ tuledde hon hotár uore hoi faro né? Nicóttu leikké de, Aikkafor musolman ókkolottu militari hókumote hoódde, tuáñrattu naingan sá kaádolla buliyóre cók gora foribó. Naingan sá kaádolla buli tuáñrattu cók goitté, cók goribar cómot ze bana 20 lak thiañ dóri diya foribó, bana cók goriba de, dorhás goriba de. Naingan sá kaádolla buli dorhás goriba de, yíanor maze tuáñrattu 20 lak thiañ dóri diya foribó. Yar baade tuñí dorhás gori baade naingan sá sizeká yían ailé, yían ki tuáñre thaim sá hoi dibo, ki naingan sá hoi dibo, ki ei naingan sá hoi dibo, naki piu naingan sá hoi dibo, naki NVC card dibo. Ín ere kuli no hoó. Buzón né? Yían ailé ekkán fise 150 lak thiañ dóri diya foribó. Foila cók goribar cómot ze, dorhás goribar cómot ze 20 lak thiañ dóri diya foribó ekkán fise. Yían dorhás gori baade ailé tuáñre istelam goribar cómot ze, tuáñre amotto yían istelam goribar cómot ze dibar cót 150 lak thiañ dóri thiañ diya foribó. Yar baade tuáñrattu ikká ikká solafira goitté 2 lak thiañ dóri diya foribó. Token zar maze, ekkán token zar maze. Ikká ikká solafira goriba de, ere token zar laibo de yían, ekkán token zar 2 lak thiañ dóri diya foribó. Hotá buijjó né? Iín óiye de taza torin hóbor. Yar baade añí kissú hotá hoi, hóbor yían onorá fúinno fán laken. Añí nicóttu diyum, añáttu sairgán kilip fúinni añí. Sairgán soutiya fúinni, kilip fúinni de ere de asé, diyán ekkán añáttu búzi giyói goi. Ekkán táibo tokriban, ere kissú maincór lesti diye, 1 óite 7 foijjonto lesti asé. Ere Aung Zaw Min or namó asé, Aung Zaw Min asé, ere Rohingya Saudi Arabottu duizon no hozon asé. Buzón né? Bakigín kissú decór bútore ar kissú barkul eriya. Héndilla háñtzon ere Aung Zaw Min or nam asé. Te manúic íne ere lesti yíanor fúañti sairgán kilip dile ere tinnán búzi giyói, ekkán asé añáttu. Íba í manúic íba hoódde, añára militari hókumot loiyóre miliyóre Maundore kobza gorédde yá bóle 500 ne hodún naki 5000 ne 500 de dibar hotá accíl, ere bóle 50 zon manúic diye, wagaira wagaira hoór, yá baade e manúic ínorá moto átiyar loi uddá daiye bóle hoiyóre de asé, daktor sáb hoilé hon daktor hon óibo, ítarar wabes matai félaiye. Te héçe zibá mosul accíl, íba í bóle hoódde, ítarar átiyar loi gile de íba kunóre bras gorí mari félaibo. Hoódde átiyar gin hári loiyóre manúic ínoré ende duñrai diye. Maundor turiya, Maundor kobza gorí diya, Mog bagi, buijjó né? Te í militarir fúañti mili bóla gil diya. Te ar kissú ítarar fúañti mili zuli lorai goijjé, kissú mori giyé goi. Ar kissú bóle aijja foijjonto ítara Angu Morinti bóle militari hókumot loi miliyóre ítara, ítarare átiyar diye, nevi diye, ítarare átiyar diye, Mog bagire mari duñraibólla. Toi í manúic ín loiyóre, héçe sódor óiye de íba de asé Aung Zaw Min. Aró zon asé Rofik né ki nam, Rengunottu. Toi ítarare mosul óiyor hami militari hókumot loiyóre ítara saicúk gorí bóle gorér, wada hát gorí. Saicúk goijjé de bóle hoóde tuáñrare age zaiyóre hoóde pasport diyum, pasportor maze tuáñrar koumi nam, tuáñrattu zennán dita mone hoó yían diyo. En hoiyé de yíanor maze honó hagos fottor, honó ekkán agreement kissú nái. Mukor uore militari loi héla gorí hotábattá hoiyóre e manúic íne ANDP hoi nam di, partir nam, e manúic íne de asé militarir fúañti miliyóre, ítarar hotá óilde Angu Morinti maredde, ítara maredde en hoódde. Ere maredde ARSA no, ítara maredde en hoódde. Hotá buijjó né? Tóile manúic ín loiyóre mukáteb ain. Bái, ende kilip fúinno dóibo, añáttu diyán ekkán asé de ín onorá diyum, añí lesti diyum. Tóile báiyain ínor hotá onorá fúinno dóibo. Toi báiyain ín loi mukáteb. Aung Zaw Min hoódde íba foila cúrur maze añáráttu buzá foribó. Íba Bormar nam óilde Aung Zaw Min. Manúic óilde íba Napurar, íbar nam óilde Zohir Ahmod. Napurar Zohir Ahmod íba militarir de asé gula, yar age yó deikkó, zendilla yar age de asé añárar U Shwe Maung sáb accíl, íba yó ehón Luddor de asé uggúa, Maundor uggúa kuzuli. Militari hókumotor, buijjó né? Íba óilde militarir gula. Íba daibi óilde bout sail militari hókumote bon goríyore íbare e ham ín gorát di diya. Buzá za de, buijjó né? Tóile íba zimmadar. Tóile manúic ín loi añí mukáteb. Ó mor murubbi ókkol, ó báiyain, bocóce dhoóñr óile óit faro, cóñço óile óit faro, elóm mottún honnúa beci buijjó de, héndilla tái buzí faram. Tóile yar age ekkán mesal dehái. Mastor Nur Islam tará, Daktor Yunus sáb tará, añára hóraf goijjé no niya? Accá, hóraf añí gom no hoóir hóraf. Lekin ítara hodún ham goijjíl de hín, hé, kanuni ham goijjíl, ki goijjíl de hóbor né? Mog loiyóre miliyóre ekkán sacúk goijjíl, hagos fottor gobá sakkí sáñte, Mog ye sain goijjé hagos yíanot, Mastor Nur Islam tará yíanor maze sain goijjé, yíanor maze ki likkíl de hóbor né? Añí onoráre eçé torjoma gorí dilam. Tuáñra Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim loi adde, RSO ók, RPF ók, tuáñrar loi adde añárar Mogor party loi mili, Arkanottú Mogor giyaré Borma hókumotoré duñraiyum de. Arkan yián añárar, tuáñra Rohingya, añára Rakáin. Yián añára dini zonor. Añára dini zone Mogor giya militari hókumotoré duñrai, añára Arkanoré añára azad goijjum de hoi, dini zone hagos fottoror sáñte, Mastor Nur Islam loi, Mog bagi loi, e Mog ókkol loi, Mogor hátiyar dóijje de party loi, agreement gorí, gobáye sakkíye, engori hagos fottor goríyore ham goijjíl de ítara. Buijjó né? Akérottú zaiyóre Moge hín bekkún fundor tola di félaiye. Bekkún fundor tola di félaiye. Hagos yían añí eçé torjoma gorí dilam. Eçé bout báiyain yían táibo, memory maze save goijjá táibo. Moge hílla gorí, hagos fottor gorí baade uddúa beimani goijjé de, ín hodún iman sára koum, ín hodún bedini. Bana híyan no, añára to musolman, añára to Rohingya koum bout dure tarár loi. Ítara musolman, añára musolman de no, añáráre zulum gorédde, hók hári loi aijjó genocide gorédde. Lekin militari hókumote ínoré bolaiyé de, Mog ínoré. Rohingya zulum goríbolla, genocide goríbolla. Hé militari ziyóne ítarare bolaiyé, dud diyé, hábaiyé, átiyar diyé, Rohingyare maribólla. Ei militari hín loi goddari goijjé de íba Mog no né. Aijjó Arkanor hári loi de Rohingyare duñrai. Ín hár bola hári loi de, militari bola no hári loi faijjé de. Rohingya hári faijjé de. Aijjó militari hín, hín tarare bolail, ítarare loi goddari gorí faijjé de, hén Mog no né. Tuáñra ítarare ki buli ere, hono hagos fottor sára, hono kiccú sára, tuáñrare age zaiyóre passport maze tuáñra koumor nam zennan tuáñra dito hoó yían diyum, engoddé yían ore biccác goródde tuáñra. Yían ore biccác goródde né. Arekkán hotá, hotá ekká lamba óile fúinno. Tuáñra uán hoiba wa, ín de Mog, ín de añára militari loi goijjí de. Ín bekuf ódde no hoibo, hín Mog. Mog óiye de ek nombor ducmon, dui nombor ducmon banai diye Borma militari hókumotore. Hín banai diye de Moge. Tóile parliamentor maze boi de Daktor Emingya, Isingya, aró sair fañs zon asé. Assembly hoile buzó na, assembly kanun bana di tará. Kanunor boi bana di tará. Héçe Daktor Emingya asé, Uirasu asé, Isingya asé, ín bekkún Mog ókkol. Buijjó né? Daktor Isingya dehá de no ni, Mog bagir kélaf ói giyé, militari fokko giyé goi. Ki Daktor Isingyare hoto dhoilla zuta marer, hoto dhoilla Moge galali gorer, tar koume, buijjó né? Ín añí ekká nozore onora fúinno dóibo. Tóile ín ottú iman sára koum, íne monot zettún okko zeno naddi zagói. Tóile parliamentor maze ítara boi roiyé. Tuáñra hono hísabor uore kiyóre biccác goijjó de? Militari hókumotore, hono hagos fottor, hono kula tama gale, hono ekkán intizam untu duwa gafa gorí, hén gorí no gorí ere tuáñra, tuáñrar wadare ítara rakíbo, biccác goijjó de ínore militari hókumotore, ettór zalemore, ínore biccác goijjó de. Héçe Isingya tará, Emingya tará boi roiyé de no né. Ín hono din óito dibo ham yíanor maze, accá yíano rakó. 1982 lor kanun adde, nato sipo sipo maze ka upode. Ín Rohingyalla boinne de no né, hín bodolile né, ar bodolibo né, guarantee di fariba né. Hín ome ki leká asé dehó de no ni. Kanun hín noile Rohingyar genocide goille de, dec sára goille de, hók sára goille de. Hín ore bodoli faijjó né, bodoli fariba né? Militari hókumote bodolibo né hín? Ar hín no bodolile Rohingyare tuáñra hoódde añára ziyán sai yían dibo, keéngori biccác goró? Keéngori dibo de? Añí ustad no hoiyum, ó bekuf ókkol, tuáñrare bekuf ókkol hoiyum. Ó bekuf ókkol, tuáñrar wada hín no táibo. Mukor wada hín no, hagos fottor loiyóre goijjé de wada to kélaf goijjé de. Moge Bormaiye. Yar age goijjíl de murubbi ókkole. Buijjó né? Tuáñrar mukor wada hín no táibo, tuáñrar wada otún táibo. Ítarar moksod zedin zetún hásil ó, etún maze tuáñrare beras gorí dibo. Tuáñrare bekkún fundor tola dibo laibo. Ettór zalem militari hókumot. Bana militari hókumot gaga no, Mog ókkol militari hókumot milaiya. Edda ottu Mog bagiye goddari goijjé de na. Arkanor gine. Ar edda ottu parliamentor maze Mog ókkol ítara wate boi asé. Ítara honodin ham yían óito dibo? Tuáñrar mukor wada hín hosu fatar fanir dhoilla, tarár nozoror maze. Ende furut gorí goli zaiboi. Hétun maze tuáñra hoçé zaiba? Ode ode moidanor maze asé de ARSA íba, híbar muhtaj no óiba, koumottu híbar zorurot no foribo. Accá, militari hókumot tuáñrar loi agreement gorí failló, tuáñrar loi wada gorí failló, moidanor maze zibar zoriya ma taráttu ICC court ot, ICJ court ot, United Nation or maze case babar Min Aung Hlaing ottu. Íba moidanor maze asé de no né, ítarar loi kiyólla giyana goilló, left goilló. Ítarar loi kiyólla wada no goilló, ítara kiyólla no olo. Ítarar loi óile beimani in gorí no faribó. ARSA ye endilla no goríbo, hás ottór sáñte goríbo de tolla, mozbut goríyore duniyar muúntu goríbo de tolla, ítarar loi left no gorí tuáñra bekuf ókkole goijjó de. Etolla añí tuáñra bekuf hoiyum. Tuáñra bekuf. Tuñí nizoré nizor akol boro no kuwalaiyó, nizoré nizor siyasotdar no kuwalaiyó. Ó goródde ANDP r manúic ókkol, buijjó né, Aung San Suu Kyi loi biniyore ziín gorór, tuáñra age zaiyore tuáñra nize toba óiba, koumore toba goráiba. Militari hókumot yá mojbur ói giyé goi, militari hókumot Mogore dá óibolla hámaha ARSA loi left gorá forer. ARSA loi no gorí tuáñrar loi kiyólla goijjé? Demak bát hoó de manúic no né, tuáñra yián ekkán gorí buzí no faró, ekkán gorí báfi no faró, tuáñra bát no hoó. Tuáñrar loi beimani gorí faribó de tolla tuáñrar loi goijjé de, ARSA loi goille beimani gorí no faribó. Tuáñrattú ítara militari hókumot no goré, tuáñrattú hom se hom ARSA loi mili zuli goittá buli ham mozbut no óito. Sai hoó sai, tuáñra ARSA re bad di, tuáñra de asé uggwá beçai bole goródde, age zaiyore entezar goró, októre tuáñra nize toba óiba, koumore tuáñra toba goráiba de. Koum ibá hók faibar moukáre borbad diba de tuáñra. Koumore borbad diba de muúmikká tuáñra yá. ANDP r maincóre hoóidde, tuáñra koumore borbad diba de híba óibo de tuáñra ehón. Tuáñra zimmadar óiba. Buijjó né? Militari hókumote tuáñrar loi beimani goríbolla ham ín tuáñrar de muúntu di Mogore duñrai, nebi diye, ói diye, beggín dibo, misail dibo, plane dibo, zorurot foille tuáñra salai zaille. Lekin yián mani tuáñrare Rohingya hoiyóre hók dibo de, hárile de yián dibo de no. Dibo de yián honókkan sobut uddú nai. Tuáñra mukór hotá uore ín ki goródde? Kúla dómagga duniyai, United Nation añárar moti, Rohingyar moti no né? Tuáñra hotá gán ítarar muúntu kiyólla no goillá? Ar bar kule edukún koumor hók olla buli ham gorór hoódde, duñror hoódde, ítarar loi left gorí, kúla dómagga muúntu zaiyóre kiyólla ham yián no goillá? Ar moidanor maze ARSA asé de íbar loi left kiyólla no goillá tuáñra? Militari hókumote, yián to tarár hundul mare bade no né? Ítarar loi kiyólla agreement no goré, tuáñrar loi kiyólla goijjé? Tuáñra bát hoó de manúic no, ínoré buzí no faró. Yar age naunda ókkol faiyé de ínottú sobab ókkol, tengán za ókkol, loó na, añçiya no táile añçiyattú loó na. Aung San Suu Kyi r hotá no hoiyó, onno asé né, hoibo Aung San Suu Kyi militari gula. Aung San Suu Kyi añára biccá no za, koume biccá no za. Aung San Suu Kyi militari gula. Tuáñra hín uore borosa gorí ham goródde. Tuáñra nize toba óiba, fura koumore muúmikká, koume hók fadde mouka yián hárai diba diba tuáñra. Zimmadar tuáñra, ANDP r manúic ókkol tuáñra, Rohingya ókkol tuáñrare hoóidde. Gom gorí buzí sógoi, hotár Abu Majid hoóide hotá yián báfi sógoi. Age zai tuáñra nize toba óiba, koumore toba goríba. Ibá koume hók fadde ottó yá. Koume hók faibar mukót yiánore borbad diba tuáñra. Borbad diba diba tuáñra. Gom gorí buzí sógoi mani yián. Añí ki hoiyí de? Allaye buzíbolla toufik douk, onora Abdullah Jahir ókkolore. Assalamu alaikum.